Lasonsi kedamtang arni Phelangpi Nijang Karbi Anglong along arni hothepin choche junje akachesong nangdolo. Lake Karbi alongle jok nangji pu pen PGR VGR alongle along aron ri pen kedo keche kebe aphan tharli nangji pu pen Karbi Anglong Autonomous Council keparlo penang an asaikam departmental alongle aron ri angtan pen kevang keche kebe akhei atumsi dothip asonsi thekpon longlo. Laso ajok Langpherpi Borlangpher along tame department alongle along aron ri pensi school alongle LP, ME High School lapen Soil Conservation alongle along kedo atum aphan tharli serak nangji pu pen Arkoi niphai 15 arni Langpherpi Borlangpher pathu aklam along tame Karbi tangte Karbi pu amen pen Langpherpi Inglongkiri kilometer 24 Langsoliet Hojaipur malom kedo Karbi Dimasa arat chingrumsi prajim pen aron ri kedo atum aphan tharli serak nangji. No eviction, no rest pu pen ase kethe pen hang teram pon. Sonsi ni 15 sose choche junje pen kachesong pon bangphu bangphi atum ta chetongdunsi ingtangkring pen chesong pedo ponlo. Labangso kachesong amei along KSA Langpherpi aro ameiphu Mongol Sing Terang kechari pon amei along Litsong Rongphar, rat sai klembang Sarsing Engleng, ASDCS meiphu Barnabas Killing, KSA kongchunbang Lipson Kro, Harsing Hanse, Jonasing Rongphar, Rebecca Singnarpi pen chenglok penang an songjapo songjapi lapen rong arat atum chetongdunsi kachesong ardi pidun. Langpherpi along ladak asuri asuri achiri ladak do. Non dak aphi aphrang dak adung rai kedo ko-an ma ladak school alongle do, LP school alongle do, high school alongle do, ladak ME school alongle do, ladak ta angkangpi bang parok susi cherai det dak school hostel kim athai aveset. Soil conservation alongle do ladak. Ta la soil conservation alongle ta ladak ta pini eviction keklem nai do. Tame pini arni dak survey nangklemklelang. School alongle dong survey nangklemklelang. Lasi la nangkeklemkle rek bangpi apotlo. Rat atum ladak ke, lake Langpherpi arat atumsi pini kachesong. Langpherpi arat atumsi netum nelitum nangchopha. Neli ke Phelangpi Pator arong arat. Halaso pi abisar si pini nangchophalo. Amutpi abangke pini dak non an survey nangklemkle rek pini ni 15 nangplenglo. Ta pini arni an apipo dak survey nangklemkle det ke. Komatlo adai kedo. Council atum nangklemri pu tong puma, circle office along keklem kapangkre ma, mane kachari atum keklem kapangkre ma, mate state government atumlo. Lasi, laso arat armung aphan lang ingtianoi. Langpherpi arong non ason kachingrum kechengsi lo. Tangka sika isi bar ave. Party amen ave, song amen dak ke Langpher arat akesung si pini dak kachingrum dak kachingri. Apotsi, laso akachesong abangke non penta kedamtang apor kosonsi Karbi kethur. Halaso Karbi kethur aphan itum pamer un-eset, khang un-eset, ber un-eset, choningri un-eset itum. Halason a-Karbi aphan ingthur lang ma? Halason a-Karbi rat thur nangji pu tong kanghong lang ma? Mane non son ingsamjin pen mi-et mi-et pen kechok pu tong kanghong ma? Jongsi kali pulo tangte, la non Langpherpi arat kachingrum asonsi Karbi Anglong atok ano Karbi arat kachisik mek-et pensi kedo saisi. Lasi non dak ta theklonglo, je non la non itum mai dobom adim. Lahai anta LP school alongle aise pusi itum chinilo, lahai along ta angtan pen kevang atum si aron ri pen dohetlo pusi netum aphan nangthanlo. Dak la-anlo, LP school aphan dak la hostel dak kopine kekimji pu abang dak la LP school alongle along ta pakim longle setsi. Tovar hapu parai ansi pakim dam nang asonsi dak rat atum nangthanlo. Lasi la-an abangke therak meme alam lapen ke mahu meme alam. Pen pini anta dak Borlangpher along soil conservation alongle do chiri suri kethom pu abangke hala tripartite talk along ta netum jongdun daklo sita. Pini arni anta dak Diphu circle pen survey na vangvelang. Pulo tangte komantulo alangtum kephlungpo, komantulo lat lahai atum akatharlepo. Lasi pini dak ta netum chingvailo, je labangso tharle letik, labangke lamthu langdok pen nangpamanghu chot abangke lake netum kekroikre apotsi, laso kapatharleji aphan ako chisik chedang rat pen kachingvai chingsai abangke pini dak Borlangpher along ako kapangcheng thulo. Lason athaksi ako along along ilitum labangke ako khei pen isi kachingvai abangke padopo, je kosonsi sorkar atum nangchakdet pen aphlungpledetlo. Abangke laso phlungple tik abangke kroikre, lapen laso paphlungvek nangji aphan, laso kachesong angtong la-an si sami de kapathe thuji aphan abangke lake chisik chedang amei lo pini ladak ta. Lasi sorkar atum matha melo je eviction pu pu nangchak si laso kachesong jutkok ibon pu lake jutje. Pen latum chini melo pini amei pen chini melo je Karbi arat ke lake aron re pen nangkedo angtan pen kevang la sorkar along lo kedo hup atum an aphan tha sorkar pen tharle asai klemkle tik pu ke so kachesong ingtonte apot la tharle vek nangpo pu abang sorkar atum matha nangpo, asai abang nangpatheklong nangpo, asai abang paklang nangpo lahenlo. Laso aphan si non dak ta kachingvailo. Circle office atum si dak survey kevang nangpo ke mati. Survey nangpo laso tek si exact report ke alangtum si pi nangpo ason la anta dak survey ta vangvelang pusi netum abang chini pon. Solution labangso van nangji pu tame, tum thekdam longle. Aphong aphong itum chingvai damlo jingkir tame pini arni ta angno angkok chevar angve. Lason aksi Langkajan ahavar. Langkajan ahavar ta aphong aphong eviction lo tame pini arni ta permission solution angve. Theklonglo ke di, chuning chuning sita eviction lo patong rai rai lo, nangkebathu ke mi atum ta angso nangbathu. Pulo tangte kosonlo itum. Lasi non ma itum ning chekhang un-e, ning kipung an itum Langpherpi itum Langsuliet pen kechenglo Langpherpi arat kedo-an lapen Langkajan arat kedo-an lapen pu Kang-ar arong arat kedo-an chingrumsi pini itum laso awareness kachepilo, chethan chimum chepilo itum methang le thurthe pulo tangte kevangji lang arni ke itum kedo adim avelo, met ekeng pak chijok vong le thai avelo, itum bang akhai bang kelang selet pu kali. Itum methang adim methang le chodet te komatsi kedo helang. Bang abang ke methang adim do, non Bihari atum tame bang, ho Bihar chedam adim do, Bengali atum bang, bang Bangladesh chedam adim do. Tame netum Karbi atum ke konatlo dam helang. Itum dak si mang thai adim lo, itum Karbi Anglong chedolong po, itum si chedolong them nangji pu alam si itum pini alamthe abang enponlo lasi. Methang Karbi anak ko chuchupulo itum pini pen abang ke bang akhai aphan longle asap save tame list kipi amen pen, bang akhai abang kepado amen pen jongsi chipulo te itum methang abang tame adai areng tame chenangkok pulo. An angdeng lele pulo tangte itum methang along ta kechokche isi hini do lasi chepakeng ponlo itum. News report, Karbi Anglong Live. যোৱা 23 তাৰিখে যিহে ঘটনা ঘটিছে, সেইটো আমি কণ্ডেম কৰিছোঁ। আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত এইটো বস্তুটো কেতিয়াও হ'ব নালাগে। আমি গাৰো সম্প্ৰদায়ৰ পৰা সেইটোৱে জনাইছোঁ যে আমি সদায়ো কাৰ্বি পিপল লগত সদায় থিয় হৈ থাকিম। যিমান অত্যাচাৰ হ'ব, ইমানে আমি কণ্ডেম কৰি থাকিম। আমি গাৰো আৰু কাৰ্বি বেলেগ বুলি আমি নাভাবোঁ। যিমান অত্যাচাৰকেইটা এতিয়া বৰ্তমান দেখা পাই আছোঁ আমি, সেইটো বস্তুটো কণ্ডেম কৰে। আমি চৰকাৰক ইমানেই ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ যে আমাৰ ওপৰত যিমান যিখিনি হৈ আছে, সেইটো অলপ চাব লাগে, আমাৰ ৰাইটছকেইটা আমাক দিব লাগে। Nanglitum abang lamthe thek pen thanji ma? নাই, এতিয়া বিশেষকৈ এতিয়া গাৰো সম্প্ৰদায়ে যিহেতু কাৰ্বিসকলৰ প্ৰতি যি সহযোগিতা বা সঁহাৰি সেইটো নকওঁ, যিহেতু কাৰ্বি আংলঙত গাৰোসকলে বসবাস কৰিছে নিজৰ মাতৃভূমি হিচাপে, যিহেতু তেওঁলোকে সেই চিন্তাধাৰাটো, যিহেতু কাৰ্বি আংলঙত যিটো এতিয়া শেষ পৰ্যায় আহি পৰিছে, কাৰ্বি আংলং মাত্ৰ নাম মাত্ৰ ষষ্ঠ অনুসূচী হৈ আছে, নাম মাত্ৰ স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদ হৈ আছে, সেই গোটেইটো বিষয়টোত আচলতে গাৰো সম্প্ৰদায়ে ইয়াৰ প্ৰতি যে আজিৰ পৰা মাত মাতিব যে কাৰ্বি গাৰো ভাই ভাই, কাৰ্বি গাৰো জিন্দাবাদ, সেই এনেধৰণৰ শ্লোগানেৰে তেওঁলোকে গোটেইখিনি প্ৰতিবাদ কাৰ্যসূচী ৰাজপথত তেওঁলোকে ওলাই আহি আছে। তাৰ মানে আমি ভৱিষ্যতলৈ বা আজিৰ পৰা যিহেতু সেই কাৰ্বি আংলঙত যিমানখিনি বসবাস কৰা ডিমাচা, বড়ো, কাৰ্বি, তিৱা, আমাৰ যিমানখিনি খিলঞ্জীয়া আছে, সেই আমি ঐক্য বা এক নোহোৱাৰ কাৰণে বহিৰাগত লোকসকল ইয়াত আহি পেলাই যে আজি জনগোষ্ঠীয় লোকসকলক যে চাইনিজ বুলি ক'ব পাৰিছে, গ' বেক বুলি ক'ব পাৰিছে, আমাৰ ভূমিবোৰ সংগ্ৰহ কৰিব পাৰিছে, আমাৰ অধিকাৰ পলিটিকেলি, ছ'চিয়েলি, কালচাৰেলি গোটেই ৰাইটছবোৰ, ইকনমিকেলি গোটেই ৰাইটছ, গোটেই অধিকাৰবোৰ যিহেতু লৈ গৈ আছে, ইয়াৰ কাৰণে যিহেতু বৰ্তমান সময়ত আমি কাৰ্বি আংলঙত যিমানখিনি খিলঞ্জীয়া আছে, আমি খিলঞ্জীয়া যিমান আছে আমি এক হোৱা সময় আহি পৰিছে। যদি আজি যদি নহওঁ, কাৰ্বি আংলংখন শেষ হৈ যাব। আৰু কাৰ্বি আংলং শেষ হোৱা মানে গৌৰৱটো যিমান কাৰ্বি আংলঙত যিমানখিনি বসবাস কৰা যিমান গাৰোৰ হওক, ডিমাচাই হওক, বড়োই হওক, নিজেই নিজেই গোটেই শেষ হৈ যাব কাৰ্বি আংলং। সেয়েহে এতিয়া গাৰো সম্প্ৰদায়ে ফালৰ পৰা যিটো তেওঁলোকে সঁহাৰি বুলি নকওঁ, আমি ধন্যবাদ বুলিয়ে কওঁ, তেওঁলোকৰ এটা দায়িত্ব আছে যে ইয়াৰ প্ৰতি মাত মাতে বা নিজৰ অস্তিত্বৰ কাৰণে, নিজৰ ফিউচাৰ বা নিজৰ সুৰক্ষাৰ কাৰণে, নিজৰ অধিকাৰৰ কাৰণে যাতে মাত মাতে। সেয়েহে এতিয়া গাৰো সম্প্ৰদায়ে ইয়াৰ প্ৰতি থিয় দিছে, আগবাঢ়ি আহিছে আৰু আগন্তুক দিনত ভৱিষ্যতলৈ আজি কাৰ্বি